Елена Коӷониаԥҳа аус луан Кьыршьал Чачхалиа ихьӡ зху Ԥақәашьтәи абжьаратә школ аномер 2 аҿы. Иазгәаҭатәуп 60 шықәса инареиҳаны лара аҵара-ааӡара аус лнапы шалакыз. Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ахьӡ лыхҵан, иара убас иланашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара амедал. Лколлектив ргәалашәараҿы даанхеит ахаан аӡәы игәы нызмырхацыз рҵаҩны. Лара бзиа илбон аусураҿы аилибакаара, апату еиқәҵара, ачҳара аныҟаз, ларгьы убасҵәҟьа лхы аалырԥшуан, убри азы апату лықәырҵон. Аҵарадырра аҳкәажә ҳәа лзуҳәартә еиԥш, абас даҟан лара. Насгьы лара арҵаҩы, ус бжьаратәи рҵаҩны даҟаӡамызт, арҵаҩцәа рырҵаҩы ҳәа абас лзуҳәар ауан. Абыржәы аӡәк иабжьылгарц далагозҭгьы, акы иалҳәар анылҭахыз, убасҟан ирмарианы, ирԥшӡаны, раҳәашьа дақәшәаны, илҭахызгьы еилыркаартә абас иҟалҵон. Зегь рыла здырра ахәыҷқәа ирызҭоз, аԥсуара, ауаҩра, аламыс, апату, аиҳабы, аиҵбы пату шрықәҵатәу, абри рылазааӡоз абри лҩыза арҵаҩ ду лакәын Елена Иван-иԥҳа. Елена Коӷониаԥҳа Ҭаниа ахәыҷқәа даара бзиа илбон, аиҵбыратә классқәа дрырҵаҩын. Арҵаҩцәа иазгәарҭоит лҵареи лыхшыҩи лҟәыӷареи аҵаҩцәа ишрызкыз, лдыррақәа зегьы дара ирызналгар шылҭахыз. Ахәыҷқәа ашкол ианалгозгьы дрыцхраауан, аӡәгьы дылхашҭуамызт. 2005 шықәса рзыҳәан ашкол ахь санцаз раԥхьатәи сырҵаҩ лакәын. Анбан ҳзырҵаз лоуп, аҩышьа ҳзырҵаз лоуп. Даара аџьабаа ду адылбалахьан абри ашкол аҿ. Есымша дныҟәон, ахьҭа лыла ама, сеидру, ак лыхьма, есымша ашкол аҿ даҟан. Ахәыҷқәа даара бзиа лбон лара. Елена Коӷониаԥҳа аџьабаа здылбалаз аушьҭымҭацәа маҷӡам. 2017 шықәсазы лгәамбзиара иахҟьаны ашкол аҿы аусура даҟәыҵит. Лзанааҭ бзиаӡаны илдыруан, аилкаара лыман, ауаҩы рыцҳашьара лыман. Арҵаҩы изанааҭ даараӡа бзиа илбон. Аколлектив еилазаараҿы лара аус анылуаз, лара зегьы дҳаиҳабын. Дҳабжьон, ажәа ҟәышқәа ҳалҳәон, ахаара лыҵан. Џьара акы анҳалҳәоз, сшәыкәыхшахаат, мама, лҳәон еснагь. Дхаан даараӡа. Аҳкәажә ззуҳәоз рҵаҩын, лыԥшра, лсахьа, лара лдырра, леилкаара, арҵаҩы хазына ҳәа абас. Ус иҟоу арҵаҩы уажәтәи аамҭа дмаҷзар ҟалап. Елена Коӷониаԥҳа иакымкәа абиԥарақәа еиҵалааӡеит, иаӡәымкәа аҵаҩцәа мҩақәылҵеит, абас илахцәажәоит уи аус лыцызухьаз, аҵара зларҵаз лҵаҩцәа. Дамеи Акшба, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.